Halló, þú varst íþróttafréttamaður á ný, hvernig var það? Þetta var mjög gaman, ég hef ekki gert þetta í, hvað hefum að segja, 25 ára eitthvað leis, myndi ég halda það. Hvernig fannst þér? Það bara gaman, þetta skemmtilegt, skemmtilegir hópar og það eitt sem hefur breyst mikið veist mér í þessum bransa þar að það svona þjálfara leikmenn orðið miklu betri að tala. Það svona farið meir upp og þessi fundir verða oft svolítið sterilir, já, við erum vel undirbúin og svona, gaman að róta þessi þeim líka. Þú fórst líka aðeins að kíkja á svona eins og með fram á FH og 30 marka sveifla og komin svona móla. Já, já, ég meni ég fylgist með, ég hef gaman að abolta og sérstaklega þessi helgi svo rosalega skemmtilega eftir að menn breyti þessu svona, þá þetta orðin að bara breytingin bæði handbolta og körfu gerir miklu, miklu meira úr þessu. Svo líka yngri flokkarnir á sunnudeginu? Já, svo ég meni að það bara gaman líka að koma í höllina að frýta á leiki og kíkja á krakkana, ég meni að þú veist, þeir spila ekki að minni ástriði heldur en þessi eldri, sko. Þú að taka sjónvarpið eða allar að mæti í höllina? Ég finnst þá líklegra að ég taka sjónvarpið. Ég megin siti bara með lappnar upp í loft og horfa á þetta, sérstaklega úrslagaleikina, sko. En ég er spenntastur að sjá hvað framhaldið gera. Mér finnst þeir svo krútlegir, þeir eru búin að vera í svo miklu rugli. Þú meina deildinni? Já, og hérna, þannig að svo taka þeir hérna leika á móti FH sem var ótrúlegur. Þannig að ég er sem að halda með fram og Þór Káa, bara svo sé ég. Svona, þannig að þetta fara allt svolítið óvænt. Tölum um það. Tölum að þessu. Nú ert þú spámaður góður og þú tippar og hitt og þetta. Ef að byrja hjá körlunum, hvernig fer þetta þar? Ég heldur reyndar að þetta verði sko Selfoss og Vestmannaeyingar í úrslitum. Það er nú eitthvað sem segir mig það sko. Bikarinn fer? Ég held að Selfyssingarnir eru búin að vera svo sprækir og það búið svo mikil stemming í þeim og hérna er að vera góður í að rífa sér tilbaka í leikjum sem mér fundist svolítið merkilegt að sína er alltaf mjög mikil karakterengjenni þú ert komin langt undir og neðra snúa leikjum fyrir yfir þannig að ég, þetta er mjög jæmt, þetta getur fara á kottmæði sem er en ég ætla svona bara svona að fá betri stuðla þá ætla ég að sitja á Selfoss. Ok, situr á Selfoss, konurnar? Ég Vestmannaeyingar, minnst það nú líklegast sögurverðinni, sko, ég myndi nú halda það. Vestmannaeyingar, já, ég held að það sé nú eiginlega það sem ég myndi gíska á. Talar það á fundinum að margir væru það svona álíkta sem að fram og íbyggða væri hinn eiginlegi úrslitaleikur. Hinn var nú ekki alveg sammála því. Nei, en svona, mér hefði stöðuna svona í deildinu og svona aðar margir sem hefði vilja sjá þessi lið mætast í úrslitum. En hérna, þetta er bara, þú veist, það er skemmtilega byggjan, það getur allt gerst. Og það er alltaf þannig að hérna, hann dregur fram eiginlega bæði það besta og versta í liðum. Maður sé bara frábær liðið bara algjörlega springa og svo bara liðið sem er ekki sérstök springa út. Það er akkvart svona einkenni á framörunum og ég held eins vegar sko að kalt mat að deildarmunurinn sé hefur mikil til að Þór Káa nái að komast allir liðin. Það er aldrei einkennilegt að sjá ekki FH með lið og Val. Já. Það er mjög, þegar hún nefnið að það er alltaf mjög skrítið að sjá ekkert lið frá þeim, hvorum við megin. Það er svolítið merkilegt, en þú veist, mann, svo, það er líka skemmtilega við bikar, bara þegar vikan vinnum Manchester City. Getur spilað 100 leiki svona, og þeir munu ekki vinna nema þennan eina. Það er það frábara við bikar og frábara við sportið.